Selamlar herkese. La Palma Il Tucan Heroes serisi Natural Geisha videosunda sizlerleyiz. Bu videoda kahvenin kendisinden bahsedeceğiz. Demleme reçetesinden bahsedeceğiz. Tadım notlarından bahsedeceğiz sizlere. İlk La Palma Il Tucan Heroes serisi tanıtım videomuzda bahsetmiştim ki natural çok aşırı üzerine düştükleri bir işlem değildi. Klasik naturalden bahsediyorum. La Palma Il Tucan için. Bunun sebebinde mikro iklim bölgelerindeki mikro iklimsel değişikliklerden dolayı natural kontrolünün zor olmasıydı. Hatta vlog videomda da göreceksiniz. Mutlaka bu iki videoyu da izleyin. Bu videoya gelmeden önce videoda izlediğiniz bilgiler sizin bu kahvelere özel deneyiminizi arttıracaktır. Kurutma seraları arkadaşlar videoda göreceğiniz üzere böyle soba sistemi yapılmış. Bir taraftan stabil bir sıcak hava girerken bir taraftan da fanla geri çıkartıyorlar o sıcak havayı. Burada işte sera içerisinde o etkiyi yaratmak ve daha stabil bir ortamda kurutmayı sağlamak için ve ortamlarının da mikro iklimsel o sıcaklık farklılıkları sebebiyle özellikle mutlaka bir de mekanik kurutmayla bitirme işlemi yapıyorlar. Daha stabil kuruma süresi, daha keskin bir fermentasyon bitirişi için. Bu sebeplerden dolayı normalde natural çok yapmıyorlardı. Klasik geleneksel natural bunlardan bahsetmiştik. Ama bu iklimsel değişikliklerden dolayı demiştim o videoda da. Bu geçtiğimiz hasat sezonundan itibaren 2022'den itibaren natural yapabilmeye başlamışlar. İzin vermiş ve denediklerinde de iyi çıkmış. Daha stabil bir sıcaklık havasıyla bir natural elde etmişler. Çok da güzel bir natural olmuş. Şimdi Geisha'da neler var bakalım. Üzerine çok durmadık. Bunu Sidra videosunda da bahsetmiştim. Hep La Palma Il Tucan diyoruz ama bilmeyenleriniz için Kolombiya kökenli bir çiftlik bu. Hep burada La Palma Il Tucan Kolombiya'nın bir tık üstüne geçiyor markalaşma olarak. O yüzden öncelikle Kolombiya yerine hep La Palma Il Tucan'ı zikrediyoruz. Zipacon, Cundinamarca bölgesinde bu çiftlik. Felipe Sardo öncülüğünde kurulduğunu söylemiştim zaten. İşlem bildiğimiz klasik natural ancak oldukça detaylı bir klasik natural. Yani bildiğimiz klasik natural dediğim böyle çok uçan kaçan fermentasyonun girmediği ama oldukça kontrollü bir fermentasyon olduğu için de sürecin iyi işletildiği bir natural. Varyete zaten Geisha. 1650 metre rakımda, Sidra 1750 metre rakımdaydı. 2022-2023 hasadı 2022-2023 demek. İkinci hasat 2022 hasadı demek. Genellikle Orta Amerika ülkelerinde, Güney Amerika ülkelerinde İki hasat tarihi görüyorsanız eğer işte 21-22, 22-23, işte ne bileyim 18-19 gibi hasatlar görüyorsanız bu genellikle bir önceki hasat yılının ikinci hasatı oluyor. Bu da genellikle böyle 6 aylık 7 aylık gibi bir aralık periyotlarla bir hasat daha elde ediyorlar ağaçtan. O da bir sonraki hasat sezonuna dahil ediliyor. Bunun sebebi de işte yeni yıla çok yakın olması bu hasat tarihlerinin. Bu da ikinci hasat bir Kolombiya kahvesi. Tedarikçiye La Palma Il Tucan direkt ticaret yapmıştık. Direkt ticaret yapmaktan gurur duyduğumuz ilk firma La Palma Il Tucan. Bundan dolayı oldukça memnunuz ve mutluyuz. Tadım notları konusunda bildiğiniz üzere biz çeşitli bir ekip ayarlıyoruz. Her böyle tadım notu yazacağımız zaman da bu ekip değişiyor. Çeşitli sektörden meslek arkadaşlarımız, profesyonel arkadaşlarımız oluyor. Sektörde olmayan ama sektöre hizmet eden yazar arkadaşlarımız olabiliyor. Tanıtım yapan arkadaşlarımız olabiliyor. Yani sektörde profesyonel mesleki anlamda tadım yapmayan ama kahveye aşina arkadaşlarımız olabiliyor. Ve bazen de bir veya iki kişi de kahveden genellikle tadan ama tadım notu üzerine çok fazla düşmeyen arkadaşlarımızı da çağırıyoruz ki burada geniş bir kitle bazında tadım notu olarak ortalama neler alabileceğimizi kontrol edelim diye. Bu ekiple biz son yaptığımız ekipteki arkadaşlarımızla beraber La Palma Il Tucan bunu hak eder dedik ve uzun bir çalışmaya girdik tadım için. Bir cupping notalarımızı gizlice yazıp tadım sonunda açtık ve ortaklaşa olduğumuz notaları ayrıştırdık. Bir de demlemeler yapıp hem de bu aşamada reçetede çalışmış oldum. Demlemeden çıkan sonuçları da notalaştırıp cupping ve demleme deneyimlerimizi ortaklaştırarak size deneyimlerimizi yazdık. Tadım notu olarak oldukça tropik meyveler bu sefer hem daha klasik bir natural olduğu için hem de Geisha olduğu için mevcut.
kivi, pembe greyfurt, mor erik ve kurutulmuş çilek gibi hem tropik hem de böyle canlı notalar var bu geisha'da. Ayrıyeten böyle fincan profilini de yazdık siteye. Islak kokusunu yazdık. Genellikle demlemede, yarışmalarda kuru koku gözetilmediği için kural olarak bundan dolayı ıslak kokuyu yazmayı tercih ettim siteye. Kırmızı üzüm, kivi, çilek notaları yazıldı. Bitişte bu sidraya göre daha yoğun uzunlukta kurutulmuş çilek ve çikolatamsı bir hissiyat var. Gövdede yüksek şarabımsı bir hissiyatı var notral. Geisha'nın reçetelerken sidrayı eğer izlediyseniz, yabancı değilsiniz. Esas hedefim 2 fincanda da cupping'de yakaladığımız lezzet profilinin olabildiğine demlemede replike etmekti. Bunda reçetelerimle oldukça başardığıma inanıyorum. Neden bu fikir olarak böyle replike etmek diye benden çıkıyor? Bunun sebebi cupping'den farklı olarak bir filtrasyondan geçiyor kahve. Burada bu filtrasyon farkından doğacak gövdesel farkı olabildiğine oranla ve reçeteyle değiştirmeye ve yakınlaştırmaya çalışıyoruz. Bu reçeteler beni oldukça memnun etti. Ama önceki videolarda da bahsettiğim gibi bunlar böyle yarışma segmenti, üst segment kahveler olduğu için hata tolerasyon payı çok yüksek olan kahveler. Ortalamada da ne yaparsanız yapın bir şekilde kompleksitesini size ulaştırabilen kahveler. Elbette çok hatalı demlemeler yapmadığınız sürece orayı ayrı tutuyorum. Eğer hata yaparsanız o da kötü çıkacaktır. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Ama bizim reçetelerimizi uygulamasanız bile damak tadınıza göre azıcık yoğunlaştırıp veya azıcık daha sululaştırarak veya sıcaklığıyla oynayarak yine farklı şeyler tercih edebilirsiniz. Oldukça oynamaya açık kahveler. Geisha'da, Sidra'da olduğu gibi 50 gram ve 100 gram seçeneğiyle gelecek sitede. Ayrıca böyle biz ikinci paket almak isteyenlere belki buzluğunda saklar daha sonra içer diye vakumlama hizmeti seçeneğini de sunduk. Ek olarak onu da seçebilirsiniz sonraki alımlarınız için veya ilk alımlarınız için fark etmez. Böyle bir seçenek daha olacak. Bu demek oluyor ki gramajlara baktığımızda hedefimiz bizim 12,5 gramdan 50 gramlıkta 4, 100 gramlıkta 8 demleme elde etmek üzerine hesapladık reçetelerimizi. Eğer gramaj değiştirirseniz genellikle son gramajlarınız Türk kahvesine falan kalır. O da size bağlı bir şey. Şimdi reçete detaylarına geçersem Natural Geisha Bioinovasyon Natural Sidra'ya göre dediğim gibi daha klasik bir natural olduğu için daha kolay çözünebiliyor. Daha kolay çözündüğü için de parametreleri birazcık daha değiştirdik Sidra reçetesine göre. Neler yaptık? 12,5 gramda bir değişiklik yapmıyoruz. Ama su oranını birazcık daha sululaştırdık. Bunun sebebi damaksal yoğunluğu ve bitişi uzun olduğu için bir yerden sonra çok yoğun demlemeler bu geisha'da biraz damak yorucu hal alabiliyor. Sidra'daki gibi böyle defalarca içme arzusu yaratamayacak kadar uzunlukta kalıyor. Güzel bir uzunluk, merak etmeyin. Ama bir miktarda damak yorduğu için ben bunu biraz daha sulu orana kaydırdım. O noktada hem gövdesi hem bitişi çok daha tatmin edici bir hal alıyor. Eğer siz de bununla oynamak isterseniz benim burada tavsiyem reçete oynaması olarak oranda birazcık daha da sulu tarafa gitmekten yana olacaktır. Tavsiyem yoğun tercih ederseniz yine size kalmış bir durum. Öğütmesi bir miktar daha kalınlaştırdık. Distinkte 6.5 ayarına getirdik. 6.5'i de genel olarak el değirmenleri için tavsiye edebileceğim ilk bahsedilen V60 başlangıç ayarlarından 1 veya 2-3 klik daha kalın diyebilirim. Bu değirmeninizden değirmeninize değişecektir. Bunun sebebi ötme aralıkları mikron olarak değişebiliyor değirmenlerin. Bu noktada tavsiye edilen süreye yakın süreleri hangi ayarlarda alabildiğinizi düşünerek referans alıp başlamanızı tavsiye ederim. Kahve daha kolay çözünüyor Sidra'ya göre dedik. Bundan dolayı su sıcaklığını da biraz düşürdüm. 91 derece su sıcaklığı tercih ettim bu reçete için. Ancak yine reçeteyle oynamayı tercih ederseniz siz bu kahvede daha da düşük sıcaklıkları tercih edebilirsiniz. 90 veya 89 derecede oldukça keyifli gelecektir. Çünkü dediğim gibi bu kahve Sidra'ya göre bir miktar daha kolay çözülüyor. 92-93 derecede, 94 derecede kahve acı çıkmıyor. Ama benim damak zevkime göre yoğunluğu ve bitişi ve gövdesel anlamda damak hissiyatı
çok yoğunlaştığı için 93-94 derecelerde çok benim hoşuma gitmedi damak zevki olarak. O yüzden tercih etmiyorum. Bunu söyleyebilirim. Yine 4 basamaklı döküş reçetesi yapıyoruz. 200 küsür mililitrelerle artık oynadığım için basamak aralıklarımı 50-50-50 diye dağıtıyorum. Son basamakta esas reçetesel değişikliklerimi yapıyorum ki sizler de kolayca replike edebilin ve atıyorum modifiye ederseniz basamakları da kolayca oynayabilin diye. Total süre yine 2 dakika 22 dakika 30 saniyelere yakın olacak hedefim. Daha kısada da korkmayın, bu kahve kaldırabiliyor daha kısa demlemeyi Sidra'dan farklı olarak. Çünkü dediğim gibi daha kolay çözünüyor. Ama 2 dakika 22 dakika 30 saniyelerde oldukça keyifli bir kahve elde ettim geçemem. Şimdi demlemesine geçelim. Evet. 50 mililitre içten dışa dökerek ön demlememize başlıyoruz. Ve 25 saniye kadar bekliyoruz. Sonra yine içten dışa dökerek 100 mililitreye kadar devam edeceğiz. Bunu da Sidra'dan daha narin döküşler yapabilirsiniz. Sebebi bunun çözünmesi ve su tutma performansı da Sidra'dan daha hızlı. Ama süreler çok yakın birbirine. Oranlar sadece farklı. Birinci dakikadan itibaren dıştan içe dökmeye başlayarak 150 mililitreye kadar demliyorum kahvemi. 1 dakika 30 saniyeden itibaren de 210 mililitreye tamamlayacağım. Hedeflediğim sürenin tam arasında kaldı. 2 dakika 25 saniye. Şimdi kahvenin tadına bakalım. Evet, kahvenin tadına bakalım. Sidra'da da olduğu gibi yine diyeyim cupping'e yakın notaları hedeflediğim için zaten reçetede o deneyimi sizin de yaşamanızı istediğim için reçeteyi cupping'e yönelik replike etmiştik zaten. Bu sebeple benzer notalar bekliyorum. Ama yine de salt filtreli haline de bir deneyimsel olarak bakalım. Koku çok yoğun, kivi, tropik meyvelerle başlıyor. Hafif çileğimsi, hafif kırmızı üzümsü notalar var ama cupping'teki kadar böyle kırmızı üzüm değil. Böyle daha karışık bir nota olarak var. İkisini de andırıyor hafif. Şimdi tadımına geçelim. Damakta yoğun, ciddi anlamda yoğun bir kivi tadı direkt başlıyor. Hatta burada kiviyi biz tartışırken de yine tadımda çarkıfelek meyvesi mi, kivi mi diye çok tartışmıştık. Asidik yoğunluğundan dolayı. Bu tarz kompleks kahvelerde nota yazmak da çok zor oluyor. Çünkü çok fazla çeşit meyveleri çağrıştırabildiği için işte bu bir önceki videoda sarı elma, yeşil elma muhabbetinden söylemiştim. Asit ve tatlılık profilleri herkeste farklı bir meyveyi çağrıştırabiliyor. Ama bunu böyle çarkıfelek meyvesi gibi yorumlayanlar da olabileceklerdir. Yadırgamayın kendinizi. Yani çok benzer asit deneyimi diyebilirim aslında. Elbette ki aynı meyveler değil ama dediğim gibi hani bu kadar asidik tropikal bir meyve notasını siz hangi meyve deneyiminizden hatırlıyorsanız aslında o. Soğumasını biraz bekleyin. Evet, kahve ılındı. İlk böyle sıcakla ılığa geçiş arasında bu pembe greyfurt dediğimiz nota, yani böyle hem asidik hem de tatlı nota kendini gösterdi. Ve hemen ardından bu mor erik yazdığımız, orada da bir böyle bayağı bir tartışmaya girmiştik. Mor erik, kırmızı erik muhabbeti çok olmuştu. İngilizce'de ne deniyor? Amerikan arkadaşımıza yerine sormuştuk falan. Orada da işte kim ne anlıyor kırmızı erikten, mor erikten diye. Mor erik daha asidik versiyonu.
kırmızı erik. Yani kırmızı erik daha böyle sulu sulu tatlı bildiğiniz eriği. Bunu bu arada demleme süresini daha uzatırsanız kırmızı erik diyebilirsiniz pekala. Mor erik dedik ılık ikinci notada. Bunlar yine Cupping'teki gibi mevcut fincanın üzerinde. Kahvenin soğumasını bekleyelim. Evet. Kahve soğumaya da geçti arkadaşlar. Kurutulmuş çilek tam kurutulmuş çilek diyebileceğim ayarda. Yani böyle hem tatlı, hafif böyle damakta o tortulu bir yapısını hissettiren, ısırdığınızda kurutulmuş çilek sulu sulu değil kesinlikle. Ama biz burada yine bir orandan dolayı bir artı sağladığımız için o kuruluğu damakta çok yoğun hissetmiyorsunuz elbette. Bu kuruluk ama bahsettiğim böyle kalitesiz bir kuruluk, damak kurutan bir kuruluk değil, dediğim gibi böyle kurutulmuş çilek yediğinizdeki bir damak hissiyatından bahsediyorum. Lezzetsel anlamda. Gövdesi yüksek şarabımsı demiştik. Dediğim gibi o iki deneyim için geçerliydi. Burada da yoğun bir gövde var. Orta yoğun arası diyebileceğim bir gövde var. Orandan dolayı 205 yaparsanız bu reçeteyi veya 200 yaparsanız 12,5'a bu yoğunluk tam yoğun, yüksek şarabımsılıkta, hatta bayağı ağdalı bir gövdeye doğru çalar. Bitişi de bizim ortak o iki hem demleme hem cupping deneyiminde uzun çilek çikolatamsı bir bitiş demiştik. Çileğimsi bir bitiş var demlemede bu reçetede. Orta uzun yoğunlukta diyebilirim. Burada dediğim gibi ben bu naturaldeki o fermente karakterimsi bütün özellikleri oranla kırdığım için buradaki karakter değişimlerini o ortak deneyimden ufak tefek farklılıklarla alıyoruz ama lezzet notaları birebir yine çıkıyor. Dediğim gibi burada amacım çünkü cupping'i replike etmekti. Sadece ufak tefek fermente karakterli damak hissiyatlarını törpüleyip daha berrak bir fincan sunma hedefiyle yapmışım ben bu reçeteyi. Ama dediğim gibi tavsiyem eğer daha yüksek, ben bundan gövde elde edeyim istiyorsanız 200'e kadar düşebilirsiniz. Ben çok tavsiye etmesem de. 205 tavsiye edebilirim yine eğer daha yoğun damak tadı seviyorsanız. İstiyorsanız daha da açabilirsiniz. 215'e çıkabilirsiniz belki oran olarak. Eğer sulandırmaya başladıysanız oranını benim tavsiyem yine sıcaklığı bir miktar yükseltmeniz olabilir. Çünkü orada çözünmeyi damaktaki o sululuk hissiyatıyla dengeleyebilirsiniz. Bu tarz böyle reçete modifikasyonu önerileri de yapabilirim. Sizler için umarım sizler de bu iki kahveden hem Sidda'dan hem Geisha'dan bizim aldığımız yüksek deneyimi hem bu videolarla hem kahvelerle alacaksınız. Oldukça yüksek tatminiyeti olan kahveler, ciddi anlamda deneyim kahvelerin içeceklere afiyet olsun diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.